Mor báiyain ókkol, mor Ruáingga koum ókkol, keéngorí zasé añárar koume nizor hók nize loiyóre nizor decót wafes zai faitto, keéngorí zasé añárar koumor bútore cánti aitó, keéngorí zasé añárar koume maa bóinaindor bodola loi faitto, keéngorí zasé añárar koume right hók ókkol faitó. Aijjó zasé añárar koumor bútore kessú kessú manúic ókkol cótan boni giyé, tái giyé goi. Kessú manúic zasé noforí baade, nozaní baade cótan bone. Kessú manúic forí baade, zani baade, cíki baade, fottíkkán hoói fari baade cótan boni zagói. Eggúa zasé ehón Feramfurur zibá néki Moloi Mosud hoó, onorá beggúne sinó de héçe bútottu. Ibá eggúa ehón boro dóronor cótan boni giyé de hénnan dahá zar. Arkán cúde Moloi Mosud hoó de híballa bóli azazi ói giyé goi. Moloi Mosud hoó de híballa bóli Arkán cáson ói giyé goi. Moloi Mosud hoó de híballa bóli óre Arkán raijjo guñça zasé cúde híba ekzonolla manúic híballa bóli óre ki ói giyé goi, azazi, cánti, amol kaim ói giyé goi. Ehón só fottí ekkán mitingor mazé, fottí ekkán hamor mazé, fottí ekkán Mog bagir activity mazé zasé cámil táke de híba óilde Moloi Mosud. Onorá study gorí, onorá lela gorí óre, onorá research gorí soón, aññí zasé añár gobecónattú, añár zasé studyttú, añár researchottú aññí lot faiyí de, ibá zasé eggúa cómpoinno zasé ehón forí zani baade cótan boni óre Mog bagir tabbe dalal boni giyé de hénnan dahá zar. Añárar koume zasé hoói nofaré de aijjó hon hon maincór zoriya, har har zoriya, halla halla bóli óre añárar koume nizor decót wafes zai nofaré, nizor decót cánti nofar, nizor koume zasé ocánti far, ar zasé nizor koumor hók óre zasé bondó ói táikke de zasé har har zoriya hénnan añárar koume aijjó clear gorí nozané de hénnan ólla bóli óre aziya fura koumor muúntu aigiyum boi ekkán bicí dorhari message hísabe onorá fottí ezzone fúniban, onorá zasé honíkka zasé attack nogoríban, aññí zeddúr zani héddúr loiyóre onorár muúntu aiccí Moloi Mosudor babote kessú hotá ókkol hoibálla bóli óre, hás gorí becá becí social media mazé lot faiyí, boro boro alem ókkole hoódde deikkí, fúinni ar zasé boro boro mahér ókkole zasé ibár babote message ókkol becá becí diyé de, endilla aññí fúinni ar zasé social media mazé becá becí nosiyot ókkol goijjé de Molona Mosud zibá asé Feramfur ibáre. Kintu aijjó foijjonto zibá néki Molona Mosud asé híba zasé thík ói no aiyé, gom ói no aiyé, firi no aiyé. Házar házar alem ókkol asé Arkánor zobinor mazé, kintu honó alemottú zasé kiyór fúañti Mog bagi address ar campus mazé hóraf dhai sura dhaiyór fúañti duñran noforé, cúde zibá néki Feramfurur Moloi Mosud asé, ibáttu zasé kiyó gora foré, cúde Mog bagir fúañti duñra foredde hénnan dahá zar, Mog bagir fúañti duñredde hénnan dahá zar. Ibár dóil moloi zasé házar házar accíl, ibár dóil alem házar házar accíl Arkánor zobinor mazé, kintu alem hín zasé gaa hárai nofarar, ítara zeçé gaa hárai fare, zeçé cánti fa héçe zai giyé goi, héçe coli giyé goi. Kintu Moloi Mosud zibá asé aijjó foijjonto Arkánor zobinor mazé Mogor fúañti duñra roiyé, Mog bagir fúañti duñra giyé. Aijja Moloi Mosud zibá asé ibár ekkán añáttu question goittó mone hoódde, sual goittó mone hoódde ki hoói sailé, ziín néki házar házar cót cót moloi alem ókkol Arkánor zobinor mazé Bormar military hókumote cóhid gorí felaiyé, gura maa sumbacca cóhid gorí felaiyé, maa bóinaindóre rape zulum goijjé, gang rape ókkol goijjé, héndilla asé genocide goijjé. Yárfore 2024-23 or mazé becá becí Ruáingar moloi alem ókkolóre gonohottá solaiyóre mari felaiyé Mog bagi ókkole. Yárfore Mog bagi ókkole maa bóinaindóre ottacár goijjé, gura maa sumbacca ókkolóre mari felaiyé, ar zasé maincór gór bari zalai di felaiyé. Iín ki Moloi Mosud zibá asó, ibáre hoó zadde, iín ki tuáñr ki koum no, náki tuñí Ruáinga no de hénnan ki esposto bábe social media mazé aiyóre fura koumoré aiyóre buzón sai. Ar zasé one zendilla néki ki gorór social media mazé aiyóre waz dua ókkol gorór Mog bagir befare zaiyóre, héndilla waz isippa goríyóre social media t aiyóre fura koumoré cántona do. Yián de Moloi Mosudor hoó zar. Yárfore Moloi Mosudor hoó zadde aijjó thaim asé, Allar hástáti, Allar hókum loiyóre, Allar uzu saiyóre, dórmor uzu sai, dinor uzu sai, kolimar uzu saiyóre ki goró, aijjó thaim asé firi aái zogói, bicí báiyainde message ókkol diyé Moloi Mosudore kintu firi no aiyó. Ar zasé ziín néki hás gorí fura koumoré uán hoó zadde, Moloi Mosud zibá asé, ibá zasé ehón cómpoinno zasé Mog bagir tabbe dalal boni giyé goi, nizor koumoré zulum goríbolla bóliyoré cámil ói giyói. Onorá fottí ekzone de asé endilla zalem ókkolóttu, endilla tabbe dalal ókkolóttu basi táikko. Ar Moloi Mosudoré uáno huá zadde zendilla niki Ki Kuran hádis fori baade Arkanor zobinor mazé foida ói baade jihad hoóde íba nizor koum Ruáingga koumottú dase foros óiye dé hénnan nozano néki? Ar dase fura koumoré hótom gorí félai baade jihad hoóde íba hon siz de, ki siz de, hoddúr híbar mazé ki ókkol asé de, fozilot ókkol asé, hín zani baade kiyólla jihad hoóde íbaré dé no farodde, yián tuáñre mesej diya zar, yián dase hámaka dase fúni baade juab diba buli acá de ummid rakír. Ar dase fura koume dase ki goríba, Moloi Musudore mozumot goró, Moloi Musud zibá asé híbaré fura koume dase ehón sual háli ókkol goró, kiyólla Mog bagir fúañti durer, ar kiyólla Mog bagi hoóde híbar fúañti yóre uçók buçók gorér, ar dase Mog bagi hoóde híbattú ki cánti fadde, ar fura koumoré Mog bagi hoóde híbe ki cánti dedde, ennán dase Moloi Musudottú fottí zone sual goró. Ar Moloi Musudore huá zadde, aijjó thaim asé ó bái, aijjó thaim asé, meérbani gorí óre fíri aizogói, nizor koumor uore aizogói, nizor koume ki sár híyan só, ar dase koumor serak bono, koumor dase furali no boinno, uggúa alem manúic zani fúni baade kiyólla cóitan boni zargói, fura koumor dase ki goró, sukór faní fúñsoiya bono, ar fura koumoré zulum goríbolla, nijjaton goríbolla, héndilla fura koumor uore ottásar goríbolla buli óre, héndilla fikir ókkol no goijjó. Mog bagi óilde sura bagi, Mog bagi óilde bedeci, Mog bagi óilde terrorist, Mog bagir fúañti no duribá. Acá gorír fottí zone mesej cán dase share gorí diban, Moloi Musud foijjonto foóñsaban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.